Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungchying Uhkang Dap, Immigration Makan Dap kaw nna, hpaw sharin nga ai Immigration jawng hta masat yang 14 jawng hpe bai hpaw sharin sa wa na re majaw, Immigration magam bungli hta myit lawm ai jawng ma ningnan ni hpe hkap la sa wa sai lam, Ginjaw Immigration Rung kawn chye lu ai. Masha pru shang gawn hkang ai tara ni hpe, Wunpawng mungdan sha ni hte Wunpawng amyu sha ni chye na hkawn hkrang hka woi awn lu na matu hte, maigan masha, mungdan masha ni hpe jen jep ai lam hta Immigration tara hte maren jen jep ai magam bungli ni hpe gun hpai na matu hpaw sharin nga ai re. Immigration magam bungli hta myit lawm ai Wunpawng ramma ni gaw, yawm htum hpaji tsang shi lungga ai ni, tsang shi awng ai ni, hpaji janmau langai ngai lu sai ni, hkumhkrang hkam ja lam nga nna, kani nang hpa matsep kawp n lu sha ai ni shak shawn wa mai ai lam hte, la zawn zawn, num zawn zawn re ai ni hpe n hkap la ai lam mung chye lu ai. Shak shawn wa ai jawng ma ni hpe February shata htum hkra hkap la nna, hpaw sharin sa wa na re hpe mung matut chye lu ai.